Deh, hold on deh, hold on deh, hold on. See it? See we a catch it now. Oh, oh. Yuh see dem all a show I Am Sure Sports. So go again. Tell dem yuh name again, Baba. Baba Lee. Baba Lee. How long yuh doing it? Years. Years. The only job that he has done. Yuh understand? Him seh him a di Rasta barber. Yeah, man. Yeah? Yuh waan big up anybody? Mi nuh know, man. It come like yuh cover di whole ground a Jamaica, so talk to mi. Mi left Jamaica so long, yuh know, John. Trust me. Yeah. But yeah, man. I love seeing Big up di True Blue. True Blue. No, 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 man. What kind of True Blue? JC George, True Blue. Real Georgian inna di building. Big up di True Blue dem. Yeah, di man seh Champs a come up inna, but yuh done know when wi deh a Champs, yuh see a one blue and a di Mannings blue. Wi nuh know no True Blue. A di first blue from 1738. Yuh understand mi? It's a JC man who cut mi hair, nuh, people. Yuh know seh mi go call a George's man, yuh know mi go Calabar, so mi nuh know how it a go work out. Yuh understand mi? Seh mi don't look good. Yuh know how it go. All right, respect, Lee. Yuh understand? Yeah, man.